Donga na, da·alde mistake-ani donga. Dabricho. Hai, iamang dakpile sin·enga. Ian Songsak Suel Bonegre dakpile sin·enga na bisong. Nama chomotama, dabricho. Nokma mo, karirangde chisonga ba nangan ba. Ya. Namen tua. Hei, mai mingare Garochiko. Man·jarenga. English-chi mai mingare Hindirangchi. Oh, kaman mo. Aro iachi dongare. Hei, na·song mai chako ringare. Lal cha ma dudh cha. Hai, nisona man·nok makan video-ko mo. Video-rangko nisona nok. Na sacha. Oh, hai, hai, de, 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 sabo, sabo. Gimikchin. Iarang ration-rang tarienga bisong. Ia brothers. Maimang, ia ringa, sabo, tabarchu. Namkali sabo. Cha toakan ba? Jinabe toaigen. Iarang donga. Oh, plate rabit kami cha·enga. Iachi maiba gobarang. Da·alde mudipol songgenna. Mudipol tariengjok. Aro iachi dongenga. Iachi. Net namode da·an joljol nisongen. Video-rangko. Ia, abimangde charinge da·o. Ra·bo, ra·bo. Biskut toa. Cha·bo, cha·bo. Ia, ta·burchu donga, cha·bo, sai saibo. Nomahonera, agre nomahon. Chi bang·e ritakan dakle. De je bongchina cha·daigen. Hai, hey, YouTube akar. Na kajamare, ha, ia bilongen ia YouTube nama. Subscribe ka·bo aro like ka·bo aro share ka·bo ne. Bini channel-ko subscribe ka·bo, Bolin Rabha. Aremang. Ian Susa Marak, ian Susa Marak, ian Susa R Marak, mahari masik bade, oino. Aba charingnok de, kapukot kenok. Ia cha donga. Ia bimang sualengaha. Mikkang dongruna be, nikaigen, jamano, mikkang dongrugipakobin. Oh, chide giljanok, program ong·chirakabaino cha·ani ringani. Sakantikon mitela ia video-na.